Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Mataan a tig o Allah a katii so lalan akn a matito, odi na katii so lalan akn a ontol. Maana a so Qur'an sa pd niyo ko mdg sa oba niyo kandga so pd sa lalan ka mablag kano ko Islam, na giyanan i miyakarayrag a dalil. Katandan tano mambo ka giyanan man a Qur'an na hudan linnas, toroan rktano a manga manosiya. Kagiya giyanan i mababaloy a toroan rktano a manga manosiya na miyapatot, na miyawajib a kapngnala tano ron, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na miyariya rktano man oto aya mababaloy a gii tano na panatiko tano na so Qur'an ago hadith a katharo o Allah ago katharo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na antonaa tano, katharo tano. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyuhan nas, inni falan tadillu abada kitaballahi wa sunnatan nabiyya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hay manga manosiya, mataan a sakn a tig iyan a inibagak akn rkano so amay ko pkita niyo skaniyan na di kano dn madadag sa layon sa layon. Maana a so Qur'an ago so sunnah a so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anda pn i kasold tano sa giyangkanan a dowa, na di tano dn madadag sa layon sa layon sa giyangkaya doniya, na aya mala na so sa alongan a maori. Giyanan manga oripn o Allah, i giyangkaya kibabatog tano sa giyangkaya doniya na kailangan na kapamakopakotan tano. Ka kagiya giyangkaya kapatay na al-mawtu baghtah. So kapatay na pankaw, na kagiya pankaw na apiya ka miyabata ka o malakal mawt, importante na riparado ka ko kalk paratiyaya ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. O giyangkaya doniya na di ngka dn pipikira i ska na da a sakit ka. Ka ptay si pkhasakit, na ptay si da a sakit iyan, na ptay si kaolit, na ptay si kagti. Anda i kaoma o giyanan na da dn a akol bitiyarai o malakal mawt, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Pira-pira i manga taw a opama na initatimbitiyarai a palaya taw na minitawag rkta, odi na misampay rkta o ba rka pmasa si pagari ngka, ginawai ngka, ka minggojal o Allah, odi nganin i miyasoya ka midakot rakiyan, na minsan i bda, kiyasabapan sa kiyapatay niyan. Ka pira-pira i gomaganad sa walay a opama na palaya taw na minitawag rkta, minggojal o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ka di na bo na giyangkaya doniya. A giyangkaya doniya na inida sa ligidan a alongan a di tatap a adn a poonan iyan, na adn a kaposan iyan, na adn a ikadowa pmbabalingan tano a adn a poonan iyan, na da dn a kaposan iyan a giyoto so alongan a maori. Giya man a doniya na matag tano sa aya bo sagad. Giyangkaya doniya na so langowan a baraniyawa na palaya dn pmataan sa kapatay. Ka so dn so Allah subhanahu wa ta'ala i mikadosan. A giyangkaya kibabatog tano sa giyangkaya doniya na matag tano sa aya bo sagad. Na antonaa i opama na dalil a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkanan a kitab iyan a maporo ago mala, sii sa Surah Ali Imran, aya 185. Aya katharo o Allah, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul mawt, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Katharo o Allah a pitharo iyan a so langowan a baraniyawa na palaya dn pmatay. Palaya dn pmatay, na kagiya palaya tano pmatay na kailangan na kailangan tano makaririparado. Kailangan na mapapadalm rktano a giyangkanan a tharoon a taqwa Allah. Antonaa i tharoon a taqwa Allah? Kalk ko Allah. Kna ba datar o kalk ko manga shaytan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan na mapapadalm rktano a meeting. Ka anda dn i kapadalm rktano a giyangkanan a tharoon a taqwa Allah, na insha Allah na giyanan i mala i pphiyanaw sa giyangkaya doniya. Na aya mala na sii sa alongan a maori, ka apiya antonaa i somagid rka a manga balambal, manga exam o Allah subhanahu wa ta'ala, na di ngka galbodar so kalaparatiyaya ka ko Allah, ago so manga simba ngka on, ka kagiya aya miyakadalm rka na giyangkanan a kalaparatiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i manga maana oto? A giyangkoto a biyatiya tano a ayat a sii sa Surah Al Imran, a kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. So Allah subhanahu wa ta'ala i pitharo a so langon o baraniyawa, tig o Allah, na palaya dn pkataam sa kapatay, na itoman rkano sa tarotop so manga balas rkano sii sa alongan a kiyamat, ndatar o miyanggalbk a mapiya antaa ka marata, na itoman rkano dn sii sa alongan a maori a giyangkoto a manga balas, na sadn a tig o Allah sa pakawatan ko naraka, na pakasold ko sorga, na sabnar a miyaontong. Ka da ko kamiyariyan ko doniya, tig o Allah, na inonta na makadsad. Manga oripn o Allah, anda dn a tig kapadalm rka giyangkanan a piwata ko Allah. Kalk ko Allah na di ngka dn titar. So sakn a giyanan i pagalimat. Miyagalimat akn anan, na da ka dn mambo mitar so simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sakn a bigan ako o Allah sa karama. Miyagaga akn, margn aya pangangidnan o alang-alang a miyagaga akn a paka-10 ragon. 10 ragon a paka-10 ragon, 2050, a miyaka-10 ragon, 2025 na, makasold so 2025. Na miyagaga akn a da ko dn makalpas manga sa alongan a yawmul jumu'ah. Saksi sii, a kiyasabot na saksi sii na da ko makalpas manga sa alongan a yawmul jumu'ah. Da pn a makalpas. Na sakn a paka-10 ragon, na miyaganap imanto 10 ragon, 2025. Da ko dn makalpas manga sa alongan a yawmul jumu'ah. Pakaiza, sii ko pipaisamin o Allah a COVID-19 a pandemic, pandemic oto, pandemic, pandemic, pandemic oto manga aya. Kambinasaan so jihad na imbinasa on a jihad. Na mbinasaan man so manga ulama na imbinasa on a da kaniran a manga ulama. Na mbinasaan so agama na imbinasa on a agama. Ino kailangan na makna tano dii a giyangkaya kinokotop tano sa giyangkaya doniya. Ka amay ka di tano makna na mbarambarang imanto a mimbowat a ipnganan o agama tano a agama Islam. Na manoto, a giya sakn na piyangolaan on sa ginawa ka giyangkanan a kalparatiyaya ko Allah. Na da ka dn mitar ka piyangarosan so manga masjid, kinoban so manga madrasa. Na so miyakaros a barat, a da niyan somindirin so koneksyon iyan ko Allah. Aya maana pito na so koneksyon iyan ko Allah, aya maana piyakitaan rka so simba ka ko Allah. O piyapantag ka ko kapatay, aya ikawawa. Ska i kawawa, na sakn na da ko dn tadm, na ikataros akn dn so opama na kalparatiyaya ko Allah, a so di pakatext rakn a manga masjid, na somolang siran na di siran di kapangopon sa giyangkoto a oras. Na da opama na da ka di dawndaw, na da ka gagawii, da tadm na giyangkaya kiyapapamamaya kami imanto a mapiya ka gagawii. Giyanan manga oripn o Allah, ikagiya so sabaad ko sabagi, na aya kalk iyan a kalk a manga pangay. Kna ba piyora kalparatiyaya ko Allah giyangkoto a kalk iyan. Ino mambo so miyatharo o Allah a giyangkoto a katharo iyan, ka kagiya katawan iyan a so sabaad ko manga oripn iyan na aya kalk iyan a kalk a manga pangay. Antonaa i katharo o Allah? Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ino katharo o Allah, kagiya katawan iyan a so sabaad ko manga oripn iyan na aya kalk iyan a kalk a manga pangay, na ba piyora kalparatiyaya ko Allah giyangkoto a opama na paratiyaya niyan. Na inaloy niyan a giyangkoto a ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Hay skano a tig iyan a miyamaratiyaya, na kalkn ako niyo sa pitharo a kalk rakn. Ino oto pagaloya? Kagiya adn ko manga oripn iyan a ba piyora kalparatiyaya ko Allah giyangkoto a kalk iyan. Na inaloy niyan a kalkn ako niyo sa pitharo a kalk rakn, a tig o Allah, ka oba kano kapantagi a kapatay a di kano makamboriratan, di kano mamamumin, di kano mamamuslim, di kano mamaratiyaya. Ka sadn sa taw a kapantagan a kapatay a di makambabayoran ko Allah subhanahu wa ta'ala, na so dn so Allah subhanahu wa ta'ala i matao ko so manga kawiya ini. Manga oripn o Allah, anda dn man i kapagadimatan ka sa giyangkanan a kalk na siyapn ka o Allah. Sakn na kna ba ko misyonary, kna ba ko mapos, kna ba ko empleyado, kna ba ko businessman. Ino ako pagilid o wata tig sa giyangkoto a oras a kilbang so manga tindr, ha? Kagiya piyagdimatan a giyangkoto a katharo. Da dn a makaptharo rktano a sakataw o ba giyanan a katharo o Allah a giyangkanan a Qur'an na o ba di dn a. Antonaa i katharo iyan a pagdimatan oto a man imanto a da kn dn mitar so giyangkai di kapamangotobag, di kapiniyan so na giyangkai a goro tano na bnar iyan ko a sakataw a da dn makapamangotobag. Na kna ba ko dn pagmasa giyangkoto a oras, ka ipos ka ko kapangoyatan ko manga pagari akn a manga Muslim, andamanaya i di dn kitab ko palakparatiyaya ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyanan manga oripn o Allah, i kailangan na padalmn tano sa giyangkaya ginawa tano a giyangkanan a taqwa Allah. Pakaoma giyangkaya bolan a Ramadan, na kailangan a mapadalm rktano anan. Giyangkaya kibabatog tano sa giyangkaya doniya na examine on na masopiit ago mamis. Miyapasad so masopiit on. Imanto man a pkatalingoma rktano a examine o Allah na mamis. Na amay ka di tano aya opama na mainngka a da dn a daw o manga simba tano, da dn a daw o manga sambayang tano, ago manga powasa tano, amay ka somagad a giyangkanan a examine tano a mamis. Antonaa i examine a mamis? Na pakaoma giyangkaya tharoon a siyasa. Antonaa giyangkanan a siyasa? Politika. Na pakaoma pman a giyangkaya manga kandori. Opama na sisgdn iyan, adn a tlo i olo, adn a pipira dn i olo, ha? Na itpng pman anan ko manga taw a itaman a paratiyayaan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anda i kakiligin ka sa giyangkaya katharo o Allah a pagdimatan ka, lagid a giyangkaya kapagdimatan on. Antonaa i katharo iyan? Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Da dn a sakataw a makaptharo o ba giyanan a katharo o Allah na di dn a. Antonaa i mapmamana oto? Sa sakataw a tig o Allah a ikalkak on iyan a singginan akn sa minigas iyan ko margn iyan. Na bgan akn pn sa pagpar a di niyan mapipikir. Ha? Bgan tano a tig o Allah sa pagpar, lagid a giyangkoto a kiyasagad tano a giyangkoto a kiyasagad, na bgan akn o Allah sa pagpar a di akn mapipikir. Na sa sakataw a tig o Allah a sii rakn so margn na sakn dn ko mataw. Para sa tig iyan o gobernador. Walo na nga mababa ka dato a president sa Pilipinas, kando ang ganda sa anak. Na aya maana niyan a sarig rktano na so dato o manga dato a giyoto so Allah Subhanahu wa Ta'ala. A tig iyan a sadn sa taw a sii rakn so margn na sakn dn i mataw on. Piyangako tano a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyoto dn a manga rktano a so Allah Subhanahu wa Ta'ala i miyangako rakn sa giyangkoto a oras a ipnolon akn ko agama tano a agama Islam, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga oripn o Allah, giyanan so katharo o Allah ko manga pantag sii sa Qur'an. A balan tano man a katharo o Nabi. Ha? Antonaa a bes i isa a di pamapopotol a mbawataan o oriyan a taw a adn oriyan a kawapat iyan a pimbagitan? Tano. Aya katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idha mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min thalathin." Tlo a tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a di khapotol a amal o mbawataan o Adam. Onay paganay on, awalan, sadaqatin jariyah. Ha? Miyakasadka ka. Ha? Opama na manga masjid, na sa di makasambayang, na makasasapay ka on, na o miyawapat ka na pisampay ko pakoboran ka sa miyawapat, na o adn a mipangalingo ka imanto a wiyawiyag ka, na pangalingon ka dn ka palapn ka opama, na kabbnbngan ka so tamok ka a kipmbgan ka on, ba amay ka mawapat ka a di ngka dn katawan anda i pkasangoraw o manga pamilya ka a kinibgan ka ko opama na katomok-tomokan ka, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antonaa i ikadowa a katharo o Nabi tano a kagiya tlo oto? Saniyan na aw ilmin yuntafa'u bih, adn a mibagak ka a ilmo a di ka mboga. Na o ska na support ka so di pmbgan sa ilmo, lagid o manga madrasa. Na khapakay a sadn sa di manga pangadi, kakabatya sa Qur'an, o da ka totol sa ilmo, na khapakay a pisampay rka pman oto sa giyangkoto a pakoboran. sa lisan na awali salihin yad'u lahu. Adn a minibagak a wata a salih, wata a saliha a mipmangni kaniyan. Kailangan mambo na so manga wata tano na di tano mindalayon. Na opama na midindigan tano siran ko manga madrasa, kagiya nan isa a mala a kibagak tano ko manga wata tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pagoriyan akn sii na giyangkaya kalilimod tano na antonaa i kowa tano sii a balas. Na tanodan tano ka sktano na manga manosiya tano. Nobody is perfect. So langon a manosiya na palaya dn pkhadosa. Na kagiya langon tano pkhadosa, na kailangan na khabolongan. Khabolongan na so manga pipiya a amal, manga pipiya a galbk, na giyanan i opama na kitapal tano, opama na manga dosa tano. Aya katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqillaha haythuma kunta." O, maana niyan na, kalkn ka so Allah sa apiya anda ka makatago. Bala oto katharo o Allah ko mapantag o kalk. Na so Nabi tano. Na pitharo iyan ko maana kalkn ka so Allah sa apiya anda ka makatago. Wadna o bagi, na so sabagi ko sabagi, na aya bo a kaptanggi niyan ko kalk, paratiyaya niyan ko Allah, na igira a pkhasogat a manga balambal, igira a pkhasogat a manga eksamin o Allah. Antonaa i example iyan? O mada sa pn a miyasogat a mapagran, na kiyatanodan iyan a ptay, na ipsibot iyan mambo so kalima la ilaha illallah. O mada sa pn a miyasogat a manga balambal, na kiyatanodan iyan a ptay, na ipsibot iyan mambo so kalima la ilaha illallah. Ino manga dai, manga oripn o Allah, amay ka ska na aya bo a kiyatanodi ngka ko Kadnan ka na sa giyangkoto a oras a kakhawafat ka, tarimaan o Allah so kipsibot ngka ko kalima la ilaha illallah. Aya smbag na so sakn on na di, amay ka di kalimo o Allah. Ino oto, adn a manga bisisa akn. Ka aya dn a bisisa akn na so Fir'aun la'natullahi alayh a miyalanggda sa giyangkaya liyawaw o lopa. Taman sa binigdn iyan a ginawa niyan ago miniraw a ana rabbukumul a'la. Sakn i Tuhan iyo, na sabap ko kiyapangalandanan iyan, sabap ko kiyapangarasi niyan, piyakadapar so Allah subhanahu wa ta'ala, na piyagdad iyan sa ragat, na so kiyagdad iyan sa ragat, na so tig o manga loks tano a kagiya kiyasalingan iyan so kasapisapi sa langit, na aya niyan kiyatanodi ko Kadnan iyan, na isogot iyan so kalima la ilaha illallah. Da niyan pn maipos dn a pkn ko malakal mawt. Kagiya ba kiyatanodi niyan ko Kadnan iyan na sa giyangkoto a oras a opama na kakhawafat iyan. Dn oto bo i kapnggalbkn tano a giyangkai a opama na kala paratiyaya tano ko Allah, na so tig o manga loks tano a makabolog ka lako na di ngka kasay da pangangka sa manok ka angka matanto lako, ka saya na a marata a bo dn minitmbala, dn minitmbalala. Aya ngaran ta so Islam na da ta korang kaniyan. Ka tabiya-tabiya na so sabagi ko sabagi na pindikal iyan dn a giyangkai a agama tano a agama Islam. Antaa ka piyagibaran iyan ka an kasarigi na so man so Allah subhanahu wa ta'ala na dn a matogmaon ka so langowan a manga sikrito tano na palaya niyan dn ka. Niyan a kataw a palaya tano miyadosa. Na imanto, tonaa i bolong iyan, di bolong iyan a kapitindog tano aya. Ano aya tondog o Nabi tano sa giyangkoto a ittaqillaha haythuma kunta. Na wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, tondogan ka so miyanggalbk ka a marata a mapiya, ka anda i katondogan ko na mapiya, miyakna so miyanggalbk a marata, imanto na pndaya ko manga pipiya a mala a giyangkai a kiyabatiya o paraman o Allah, a biyatiya a giyangkai a goro tano a si Alim Muhammad Baito, na itondog tano ko manga giyangkai a manga osayan, manga pagadiga ko agama tano a agama Islam, na insha Allah, na so manga dosa tano na miyagnasnas, na ino mambo miyagnasnas, ka aya kiyatimo tano na sii sabap o Allah sa giyangkoto a loks tano a mindod sa limo o Allah, na pangnin tano ko Allah a mbaloy so kobor iyan a sombi o sorga. Aya koran iyan on, na wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Pphangni ka so manga manosiya sa kapakay a mapiya, ka giyoto i kakowa tano sa giyangkoto a limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya pagilay a giyangkaya dowa akn, a giya so ranaw a ragat a aidod ng bayan, a a da salakaw a rowar i Al-Alim Marjan Mimbalawag Saleh, na so tig o manga loks tano a marata so kibolog ka kadaran taon, na tomo so matotangka a kiyatangkatangkaan. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.